kasra shiti musola muso ka dépenser ma ko tala muso kan ka hakke mi soro kasra tala o bayira ka fo ni point flana ni che chama be bini minan kono nana e muso ka dépenser kata no e fini munun be sa muso e muso ka dépenser kata ka balo e ki jija che chama rebe ale bi take dumandun e kenema mais sokonna la muso be la da la fen koron nun de o chew chama fana be abi sori ka bo do rebe kanto ko che ne rete dumun ke ngadde ma yalaw do reba hina mene chen nun ko ni fala ka hinu la koy e be soli ka bo itina fana ni shufala te be mundu kamba ala bolu abala bulu ngai kono fa fenwere la de o chew chama ba be ne no tambe be ala bulu men na botola do abi fendo de ma sokono nana olu fen ye fen goro de olu ila da la fen no bebo dum bebo ka men na le taraka biro kono nana ita sura pada kale be mun dira do kono mogo ma kale be dawda mam abi fen woro de dum sogotigi be wole pometre tigi be wole fen woro tigu be wole boisson be mi yan fe ni mi nyime yan fe me dema ya be sokono la foshi seri de toro bulu mon de toro bulu kumaru la real sugoro songoro te dim ibe muso de ye katimina jawni fenge ka sugoro sanko kaka monina anaka demsenu godu demsenu do rebe ta kala yoro la hali dumini nyimo ti se ka soro kadu hali kanimene ka di demsenu maytana tuni demsenu ci malere mana ta ka biro la dumini fentugo de bina ranjo aka biro dala wal manatara ka bitigi la dumini fentugo de ga kumanu mina anga bitake jollay anga bitake jollay aba nyimi hala barokela munu naka bitigi dala no bebi je ka nyimi nga bora ka demba ya mintoyi na fori ye kam fushi to lubulo erebe kabakoya ni ye chugo la jaka bitigi konna la baka wari hakke min dun abaka biro konna be wari hakke min dun abaka mabli konna la da erati jofiu yoro do ko ni ba duyi ko she yoro ali she na wuli la shu konna la be sokali de damne ale ba dade kan doron be kataf ne ma fiye ko dumunu ye haramu ye de me ye jume de toyi ko so i muso ye jume soro i denw ye jume soro i kanita ke kenema ebe dumaw de ka nga i muso ti dore ka ni ngomi ni furufuruti i kanita ke kenema ebe dumaw de ka nga muso ti dore ka ni seri jijawnte ani muni sugoro tammi nunu ye fenye fe munun che ka jugu ba yira ka fo ki muso ka hake i mason ka jona yi che chama be ni barake ko kasra alanye ka ko sini ubina jo Allah ta'ala nya koro kiyama ala bunu nyiringa hake ni dira di chugu nyana esige klina wal may makli ni la hala bela jelembita ni nye fen flana munun be ni muso kanka ni soro ka bo a ceyro la a fen sabana e fen jumai ashafaqatu alayha wa rahmatu biha ce kanka hina musola ce kanka noya ka musoy ni muso ka hake ceka hina in musola iflantew ikala ke nyogontew ikamalin goro nyogon fanate ni muso de do atise ka fushi kayire ni imamu kay otuma na ma hina la jone bina hinala muso yere dan chugola hina to ma de do hali cemani ni musumani na korobara nyon fe du kono nana ere baye masabe hina jona katime jonka abi hina musode hali klali wati musode tabi che ko marla katime tak hal ni fenna na kadda na kelema oba faka yadi musumani ma dorete ni dan chugo ere la hina to madu ni dan chugo ere la mogo kanka makarimine ni de do Allah taala yero yo kuma fa yana qur'ana na che ni musuti kele kada kan dan chugo la hala chugo de kama ni da madido enga ye erati hini musola musobi banati do kai musobi banati bulo maga farila musobi bana kungolo te dai senka musobi bana erati fura kada kono muso do be na ya che sigila ya krefa bana ba tolama chere de baka fura ji sene ko ke bolnin do kono ka kungolo korota ko dama ina fo muso ere bo da de ma chugomi ni che tara ibe muso faridi wala le yaka a faribe funini ke aka udon pharmacie fura bebe noni jila ko damo tiso ko nyogona la sam atise muna parce que cey hina min kala cey makare min kala o sentiment de be do afar kolola ni dama de do nyo definye na kuma kono wala kira de la kam muso sura Aisha abaga kula ko ngolobul ala kira ke ko ngolo te kono di ko ngolo me ko ngolo dimi kunti ala kira me kayira muso la ni toro yi suro ya ni so ni here yi suro nyogona yi ni so muso mana ni sentiment sura che fedro alhamdulillah beba yi kafo ku be mina do ni nyon cha ka furu kono muso ba yere jeti mogoyi muso ba yere jeti kafo kun che yin considérer muso to ni nyon me be tasuro muso so mogo yere de bina kumaro la kan naji to bi kadu de muso ma wal mawlu yere fade be war bla kana ko garuna simi be na masa war mina ikatasa wal ma ba yere de beta frafin fura munun be sugula be to luta kun tobi ko de muso yere ma chere be dunga bola nana na be furan to ne bana ba tokoro atanyi ni ga yini fura bomi jona na ya jon foronko akasra shital o do ka dube ciuka ka bi ko dabi amma ko shidital enini kera hinate duskuna ala be hinela krani ne fana risala sallallahu alaihi wasallam akwar rahimun yarhamuhumur rahman mamnun bi hina kum masa hina banti fana bi hina wuluti gila madela
alakira ni kuma fana sallallahu alaihi wasallam an fana kan hakili to nunu barawla nunu de sharia yi baraka nga keni nunu de wa musoka hakimin bi ka kika hine musola musoka hakimin bi kai kan makare musola musoka hakimin bi kai kana to ka kibe muso da jugu yanini kana fo wati be kibe muso kai kele ke nyonyi berebe bolo kuma be ka waliden kuna e be se ka furu sa che e be se ka furu dudu arabu ka talen do be ko fen be bi ko to mo babala li kulli sakiti laqit fen be bi ma do yemu go nyini ko to mo katanai abe kun biyen ya talaw nga cewre presede no ni e ya bladro du se jebe obat otuma na blay kuna ko hina to ma do blay kuna ka foko makanga makarala blay kuna ka foko ciena mago don kanka kala kadaka Allah taala ya kisi nyoy Allah taala ya ke de furu musoi imon sani ayeni alabato yorote ko ce ka hina musola ni nyefenyi sharia be munyi ni chebe fe ko ki musoi ngani banama ko ni siga shitala i musore ko ndo imaka hake bela jilen ko ndi kanga hakili tonina ni fene musoka hake afuruche ka kanka baramike ninye asabanai annani na fen jumain al-adl fi al-qisma bainaha wa bain ukhtiha klali wati musoni ya balma musoni nyoche nongwa balma muso asina musodo asigi don ngelo ko kuni sina ya fok mo ko bayra o kasigi gelarade no te sigi fen kadi ko sina ya tew balma muso de be muso ba fa akoro muso ma no ya sina muso ya tara muso furula ba o ka akoro muso walma dogo muso koro muso bi kanto mun dona ka farale ka furu kono gondo muso o beteni furu kadiya no teni furu ka goyebe son ka ibe ta kuma la sigila do ere fe kan na kuma ni dogo muso ce aba ko kabini gele ndogo ni te ya yoro sama ka bwala nsina muso de yoro ko ni haklu ma bunyade no te dogo muso do e furu de hal no sura be baflambo nana ne sura furu kon nana furu sira fe be foki dogo muso de olu sira de do kada ka we ben kuma de don tolo ani nyonche no ta amba do ati fala ati bala auti jamun gele na awere ti bwali dugu gele yere angania ya forake dogo muso do akoro muso ye do rete chekelen de kresobe ka obe do nyana oto mono fur mununi aw siri nyona o fur de binani balmaya ye kado aw ni nyonche o balmaya sira de fe o balmama munun be kunche fur kono ki ka kle ni nyonche muso bunya ka sobe ki muso do ika kle ana balma muso che nga che chama golone de bina wuli kiyama kene ka sobe ke ni klimbale ye muso ni nyonche muso flabi mami mbolo walma muso sababi mami mbolo walma nani ibe tasro muso dobe o kadi o yandan chugodi muso fana ko famu e cewo re fana ke chugodi akelema ko mi cheka dum vini ibta soro fini dobe o kon kada e kusobe abode la be juma do abodo wal maseli do abodo wal manaka katam ma bado fe ibo ya kana be ba don halani mami ti dukulen kono koni fini kadi karsaide be bo do ala bo e fini alni bol fengara sabayi bolo fo kelenga jaye katime kelenga hali ka sagaw nu chaira saga kelen ko ni me sagaw chela obi jaye kusobe wa shew fana beti nimbe chogo minani muso kera fla sabanani muso kele mi jayi katime dok o yi wajibi o duskuna jiyanye aha o tere no ere ala ere do yo jiye no ka jiyanye de kanita fiki ka ko benye shoma ka toye ka toy o tere yoro do be naye muso konin kanu hali den ba don ka fo koni de kadi baye katime toka hali den were ba do koni naw mo go bi bala chimi na ita fo karsaid ay ta fo bayni ne koni me se kan koke den yere bo do bala yere nini man kana so den yere ka do ki goloni ndo klali watila me duskuna kanu yere bo do imana ta muso fe ay rola ko de kadi ka tima muso bek ika kuma manun vai ika maga nyonya ika barud manun kenai fo muso yere ka bla kunna ne de kada ye ka tima muso bek me kasro mun kadai ni abeshi wonyana hamina kan yesho ma ale yere bo do ani alache odedo na anti senindela no te kraya ta jerew me an ko ni mana blaka ye muso jume kadanye katima beka muso chela olu yere bado ko karsa de kadai dew yere bado sikinyo won badon hal almami yere beto ka kulonga kuma blaf ay ga jara muso be chogodi yero ko ni o sembilaw oni o foto la ye makoni be bado ye de yayira maula ka fo ko muso do be o mana fo chogo mene tabota atete ya otmana ni yo jenye de da kene ka ede nana ni chieni ka du kononan ede nana ni du ci sira ye ka du kononan parce que muna iya da kene kan ninde kadinye katime tok to du ma fengila o fene be munde miri anyi munde ke karsala ce do yere joro de kama du kono ay muso ke muri barakelawi ay muso ke suma kan do nawi ase muso yere be dese sabali la kuma dola ngakuma la yini te fene kati jo murge do dala sininde kuma la yini toy ngakuma la yini de ngo ce do ka goloni nya kama aw do kera flanka foy
parce que aw bana ala ko ma aw bana ka ko to ala ma aw ta ke soma kan do ye mur kan do ye kauta ni fen mun bala na ce ga jugu abi do de ke ala kan bele jelen ki sheka bonim ko tumana ce kan ki joro la ni ala ye muso ke flayi bolo wal ma ka muso ke sabayi bolo e ka joyi joro la ni de do ce kan kan de ke nde la ka fanga kuma do kono wucce chamantri kundo muso flana ko ni sabana ko la kasura masede amasama de ka yetin dro ka tirge karsa iflamata ni fana iflamata laba ko chanyare ko ni fana la hinaramna am do ni jugu de karsa yo iflamata halsa nere beleneno kelengelene ko am do ni jugu de karsa o yaka muso flana na do yata ka sabana se mimbo yo nyogombe yo ha du mimbo bolo ka muso blo ko no du nyogombe bolo fariya min bi ala hal no soro e dogonin fariya min ba la muso mara sarafe o nyogon fariya bela ka kle muso ni nyogon ci ale be so la meti sala nga iti sala fenti hali muso folo min bi bolo e desembo ka musa gaw ko aka finin ko aka balo ko aka fere boko e deselenu o muso folo de geleno ki sutura o ka fura de be ka woro nyema eni ye flananta dongodo ngo mogo bi na dola ko ja folo ni kun sin dambe wo jamak ro folo chaman fene ka che la do ka fenke che ya chaman tigala kama koy a chaman bi ke de ngelen bi kuna o ni ya boy da dongodo kibe flana ko nyini ne reba ka fenki yemba be dabla maka fenke mba be dabla anti fenke tuguni no ko roja sutura de kumbe kan kunto kalam folo fana ya ka robinet datu jita ga jigi tuguni ka sema e refene kuntari inyu flana do koro halo dunso itaga se ko ke dumini min be do may to soro na banana fura wati bebe mawde dala e chati nyama biya na songo ko be nade wal mawro si de be bulu bitigi dawla itiru ni nyonche e chenga muso re shiranyana fura songo be ba do ninko na madabo ni kam muso la do ka klaka ke yala mawdala orna si bi bulu ya be abini chugola ibi ka kunni ge bom gola ka soro yere ta kalam ko tumananga hakili tonina ninte klene muso ni nyonche ni manye be kle ni manye be flananta wal masabana yake jija a kelen kam musaka kata soro ila benen do adili kama a kelen be shiso min kono bi bolo a kelen ka dépenser ala ta ko fa ibise ki se go kala ni kera ma fa ka do ala mais ni te koni ibina muso do de ta ko tonyo ka kla ka fara muso tonyo le were ka sokonnala koni muso ka hakke nani na ye wal maduru na ye cheka awarna ani allaba kuma dola odi alghiratu alaiha ika kiliya ifrum sola ne muso furu koni fen kadi mai koni bi kiliya la ni ndama de do e mali ali maka saga wal maika kuma dola re halishe ika she dunungoro nani wali she dunungoro blara nywana ngakadi ika she dunungoro de kasala ika saga jigini do ka saga jigini nyogon tuli damne akadi ika saga jigi ka gire karew ode kadi angana fora ka saga ika shew hali ka mobli nyuma ma wore kan ibulo magala amandiyew ma fen be ka mobli kura jole wal ma pentru ko nyumani ika negeni dem sen bula biki giral yana ka sama yere be wuli ka pre den yere kuna folo ayre bulo ko jien wuli tolado ere manganci ko jugu o ye fen jumay parce que abini ka mobli nogo wal ma bina grati e jobo la ko sobe amanta ka soma nga ere furum muso wali cew bulu melegelen bo kana ebe klaka yele tuguni fa do ere ba ko ala yin kuna ja kuna te kele ala yin kuna ja te kele bere kan ka dai kuna kunjili ko e ko ala yin kuna jal e kam mabli mamma bulu maga e kam mabli la magarati i yere nyinam nim mo do ko ka ba bulu maga e kam mabli la hala nga telephone ko ni bilama e ka telephone nyuma yedda gelen ba minza hali de min kadi na ko ka bo sama ka boy poshi kono ngibo prutala eba ko ye nim plan te kulanga fene ni telefoni ndaka gelene anga wali cew bulo baga magay muso far kulol wutige dama obu bulo melega akan unabe mana kulanga la nyon veti ere bino ye ka ko ye ni ti bashi ku ni yantiriri ntirige dini teriga ti ceyo wal mo yemele gedi na forake ere kanga keleke femina ebe kla ko to terike bulo ko terike o teriya bororo me hale do ke mi meso kono ngo garde fude kanga do ane musoche amante ka kulanga blaf foka tase bulna karama yi muso nani nywanci no yi fenye femu na cheka jugunde bi che do ya makutala kuniti kele ala ine kunaje ere kanga dugu bla ko mingama ikanga sa ko mingama ere bi kanto ka foketi kele ya muna ki kanga kele musola warani dobe kungo kono ko dame o dame na bi tama ngaba muso bla nyede hali bi munu bi maga musola bi abo be bogoti abo kare ana yiri bulunu no ababe tige kata o ye waradi haklitala nga muso akele alendo ala fewre kana magal
en ga kamalen ngoro muso de be takuru jemaya la mawni nyonci atele dawla sancho kunonan e muso furulende ni frelege femme nyona kamalen ngoro ni nyonce amani sawa amaji sawa amani sawa e frefen dambe frefen kuna o jago be galawa o be gala ka tawro me wala muso de be voyager sara fe san kalo tan fila na borani ndula beta nune fenyi fe mon haram yalen ko ce kanga kele ya muso la sharia benin ne fanyi nambi fe ka ke cenyumai an ka du kononan wati serame bitabla ya insha Allah taala nin kunye muso ka hakemi ba ceka ni nyoyi ni ala isigida wara irana ce fene ka hakemi be muso ka ni muso kan ko baraka cey amino fene ka da masigidai amba ina ala fi ala ka sigida wara irana ala ka heraw caya ala kan de me kan sabati wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.